La Mira. palabra va a ser cómic Mira, mira. y el lugar Sí. va a ser, allá abajito nomás, la carrera séptima. Cómic y carrera ¿Y comienza? séptima. Come, carrera séptima. Sí. ¿Cómo fue la gente? ¿Cómo fue la Ahora gente? sí quiero ¿Cómo verlos fue la gente? todos. ¿Cómo fue la Wo, gente? wo, wo, no feo, no feo. ¡Mano arriba! Wo, wo, y cerramos en 3, 2, 1, fuego. Dame la pista que yo tumbo a este fantoche. Sabes que mi hermano duro como en un coche. Sí, es comic poser y te está haciendo tarde, caballero de la noche. Wow, innovador, eso no tiene un pelo, pero ganarme paraste en sí es su anhelo. Spider-Man se va a estampar contra el suelo, porque en Bogotá no existen rascacielos. No existen rascacielos, eres un bobo. Sabes que yo te masacro en el ritmo y en los combos. Tú rapeando siempre has sido un pelmazo. Ya no eres rapper, dedícate a trabajar en el septimazo. En el septimazo, ¿qué es lo que dice este rapper? Para mí es un fracaso. Es más, es un frustrado. Yo me siento Lee, hago cameos por todos lados. Haces ni cameos por todos lados esta mierda. Sus palabras aquí no concuerdan. Sí, es cómic lo que hablaste de esta mierda eres sí. Aún tengo abiertas mis 8 puertas. Mis 8 puertas no vienen al caso. De todas maneras, ya estás harta. Es que la diferencia es tanta. Batman, en la séptima mataron a Marta. Sí, en la séptima mataron a Marta, eso es verdad. Lo que tú acabas de contar. Pero sigues de bocón sobre este instrumental. No es en la séptima, si te marto en el Parque Nacional. Te marto, eso no existe, bobazo. Es por eso que la verdad acá yo soy mejor. Yo te marto, dijo ese perdedor. Ese cómic cambia de escritor. ¡Ruido para la batalla! Claro, que mandar energía, qué buena energía. Familia, vamos a conocer quién gana. Ayúdenos por favor en el conteo. A la cuenta de 3, 2, 1. ¡Felipe! ¡Ruido para JMC! Claro que sí. Ahora sí.